Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa adhibina wa qurrati a'yunina wa nur qulubina Muhammad Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haga qadrihum dalil azim. Amma ba'du, yang sama-sama kita hormati, kita cintai, kita muliakan para orang tua kita, para habaib kita, para ulama kita, terutama tamu mulia kita Mufti Kenya Al-Habib Al-Allamah Taha bin Ali Al-Haddad. Mudah Allah panjangkan umur beliau dalam keadaan sehat afiat, disampaikan segala hajat beliau. Ami Muhsin Al-Hamid, Habib Bahar Al-Haddar, Habib Ja'far bin Muhammad Bagir Al-Atas, Al-Habib Hud bin Muhammad Bagir Al-Atas, para dewan-dewan guru Majelis Rasulullah SAW pusat Jakarta, baik di daerah dari Singapura, saudara kita Hasan, dan para ikhwanina, para habaib yang hadir bersama kita, saudara-saudara saya, alumni Darul Mustafa terutama, dan lainnya, para tokoh sepuh masyarakat, pimpinan, pengurus masjid Munawwar yang kita cintai, terutama keluarga besar almarhum yang bersama kita, orang tua kita, guru kita, ayahanda kita Al-Habib Nabil bin Fuad Al-Musawah, yang mudah Allah Subhanahu wa taala menjadikan beliau panutan kita semua, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat derajat kedudukan habibana murabbi qulubina wa ruhina Al-Habib Munzir bin Fuad Al-Musawah, dan kepada saudara beliau Habib Ramzi dan kerabat beliau, menantu beliau Tidak Husin, dan semua yang ada kaitan dengan beliau. Dan yang saya hormati hadirin hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah saat ini kita diundang oleh Habib Munzir untuk sama-sama kita bersimpuh di hadapan Allah, menjadi tetamu Allah, baik yang ada di masjid atau di luar. Dan duduknya kita di tempat sini untuk mengenang beliau, agar kita selalu tergerak hati kita, keinginan kita, semangat kita untuk menauladani nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakek beliau. Dan beliau mengajak kita semua untuk selalu mendekat kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Tadi kita dengarkan manaqib. Di awal manaqib dijelaskan bahwasanya ad-da'i ilallah, kalimat ad-da'i ilallah merupakan kalimat yang agung, yang mulia, yang sudah menunjukkan kepada kita betapa agung mulia sahibul hal. Karena beliau mengajak kita semua bukan menjadi pengikutnya, bukan hanya menjadi pengikutnya, pencintanya, tapi beliau mengajak kita semua untuk mendekat kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah tugas pewaris para nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengajak semua hamba Allah untuk mendekatkan diri mereka kepada Allah. Tentu dilalui oleh berbagai macam cobaan dan lain sebagainya. Dan apa yang kita dengarkan dari manaqib, yang kita dengarkan tadi dari apa yang dilakukan oleh beliau, yang jelas beliau tidak mencapai magam ad-da'i ilallah dan mengajak kita semua untuk mendekat kepada Allah, kecuali pertama beliau telah menimba ilmu yang diwarisi oleh nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakek beliau. Bukan hanya sekadar menimbanya, tapi beliau mengamalkannya. Tadi beliau memiliki wirid-wirid yang hebat, yang luar biasa, yang menjadi acuan kita untuk kita pun berbekal sebagaimana beliau berbekal. Beliau tidak meninggal, beliau hadir bersama kita, dan beliau tahu siapa yang datang di tempat ini. Beliau hanya berharap kita semua menjalani jalan kakeknya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, guna kita semua menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas saat kita hidup di atas dunia tidak mudah langkah kita,
tidak mulus jalan kita untuk menjadi seseorang hamba Allah yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari kalimat yang selalu kita minta kepada Allah saat kita menghadap Tuhan kita Allah dan kita tinggalkan selainnya. Selalu dalam rakaat kita membaca kalimat ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim adalah kalimat yang menunjukkan ketakwaan seseorang hamba kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Karena seseorang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala pasti akan menjalani jalan siratal mustaqim. Dan jalan tersebut sudah ditunjukkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua. Alhamdulillah baru kita menjumpai bulan Ramadan, kita tinggalkan Ramadan. Ketakwaan yang kita lakukan di bulan Ramadan dimudahkan langkahnya, jalannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi sekarang ini tidak lagi menjadi mudah. Karena syaitan yang kemarin dibelenggu di bulan Ramadan saat ini sudah tidak lagi dibelenggu. Dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan kepada kita usaha syaitan. Beliau mengatakan inna syaitan la yajri min ibni adam majrad dam. Sesungguhnya syaitan itu mengalir di tubuh manusia seperti mengalirnya darah. Artinya syaitan tidak akan pernah bosan untuk menggoda kita, merayu kita. Dan ia merupakan suatu makhluk yang diciptakan oleh Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala yang tidak pernah putus asa. Bahkan di akhirat pun dia tidak akan putus asa untuk mendapat rahmat dari Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Karena ia kenal dengan Tuhannya Allah. Karena setiap orang yang kenal kepada Tuhannya Allah tidak akan pernah berputus asa dan selalu berusaha untuk meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk menjadi hamba yang selalu dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jalan tersebut ada di tempat seperti ini, Majlis Rasulullah yang beliau bina, Masya Allah luar biasa. Bukan hanya di Indonesia, dan kita berharap mudah-mudahan seluruh penjuru Indonesia dari Sabang sampai Merauke mudah-mudahan ada cabang dari Majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita dengarkan ada cabang dari Australia, cabang dari Singapura dan dari mana-mana, Masya Allah luar biasa. Dan juga ada cabang yang datang saat ini dari Hong Kong. Usaha beliau karena niat beliau, tekad beliau yang agung yang mulia. Karena beliau kenal kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah tidak bermuamalat kita dengan lahir kita. Allah bermuamalat kita secara roh kita. Dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menyatakan kepada kita, niyatul mar'i khairun min amali, innamal a'malu binniyat. Yang beliau punya kesungguhan beliau, niat beliau, tekad beliau, sampai alhamdulillah apa yang diinginkan oleh beliau berbuah hasil yang luar biasa. Mari jangan sampai kita kecewakan beliau. Dan kita harus tahu, sadar beliau tahu apa yang kita lakukan. Karena beliau sudah tidak lagi di dunia, tidak lagi terhalang dengan jasadnya. Beliau sudah memantau kita jauh lebih besar, jauh lebih jeli daripada saat beliau hidup. Mudah-mudahan ketika kita merasa beliau sebagai guru kita, sebagai murabbi kita, dan kita merasa beliau selalu melihat kita, mengawasi kita, mudah-mudahan Allah akan mudahkan langkah kita untuk menjalankan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mudahkan langkah kita untuk menjadi hamba yang lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba lihat tadi dinyatakan dalam manaqib yang paling diharapkan oleh beliau adalah ridha dari guru beliau. Ridha dari guru beliau. Secara tidak langsung beliau mendidik kita untuk kita bisa berupaya membuat guru kita, yaitu beliau ridha terhadap kita. Dan alhamdulillah beliau sudah dapatkan ridha tersebut. Dan guru mulia Habib Umar sudah angkat tangan menghadap Allah Subhanahu wa taala mengatakan ridha terhadap beliau. Mudah-mudahan kita pun akan menyusul beliau. Saat kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, kita berharap beliau ridha dengan kita. Tapi tidak akan mungkin beliau ridha dengan kita kecuali kita ikuti jejak langkah Nabi besar Muhammad.
jadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang selalu berusaha mendekatkan diri kita kepada Tuhan kita Allah melalui mengikuti jejak langkah Nabi besar Muhammad. Mudah Allah angkat derajat beliau, Allah tinggikan derajat beliau, Allah sampaikan segala harapan beliau untuk beliau, untuk keluarganya, untuk kita semua sebagai para pencintanya. Dan mudah-mudahan apapun menjadi harapan beliau di akhirat, dari harapan-harapan yang agung yang mulia yang pernah beliau panjatkan selama hidup beliau untuk menjadi hamba yang dekat dengan Nabi Muhammad di sana, mudah-mudahan Allah sampaikan. Dan mudah-mudahan kita pun ikut bersama beliau menghadap Allah Subhanahu wa taala, diridai oleh beliau, dan mudah-mudahan kita pun bisa berkumpul lagi dengan beliau. Karena penceramah banyak dan saya mungkin tidak pantas berdiri di sini, saya cukupkan di sini. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.